Kochani, jestem po 4. sesji Q&A na Akademii Zdrowia i Witalności. Od 4 tygodni wspólnie pracujemy z grupą, ze wspaniałą grupą osób, które troszczą się o siebie, które rzeczywiście podjęły decyzję o tym, aby zadbać o siebie zdrowotnie, ale nie tylko zdrowotnie, bo one chcą po prostu też piękne życie prowadzić. Więc dzisiaj była 4. ostatnia sesja i teraz oni też dalej robią swoje. Efekty, które już do tej pory są wśród uczestników, czyli na przykład mniejsza zadyszka, ciśnienie się wyrównało, jedzenie lepiej się trawi, stolec jest codziennie, opuchlizna schodzi, lepiej się poruszają, tak? Lepsza jest wydolność. To jest coś niesamowitego, kochani, więc ja Wam również dopinguję osobom, które są poza akademią, bo słuchajcie, można dla siebie samodzielnie dużo zrobić. Wszystkiego najlepszego. Pa!